Khong yu de chi, ming la chi de chi ma man li miu, cha yi da zan miu phe. Pi lo ya phya bhra wan tu en sa li gan yira na gara. Dhamma bhi ma no yi ne sin jim ba pu zo at de. Man li miu zi miu zi yu ra yu zi na ti yu brahma da de na pune ta chi do. Dhamma ba ra mi. เตียสาโอมยาเตียเตกุญญาทีวุริวิริสีวิอเวนตรีชัญญาอคัมเมงายะธรรมดานาปุตตุปิโลงายอีขุนะหนิติอเทมังภิสิญจิมาปุโสจาริธรรมะตะเวนปวยมาติกณีอองปวยญะธรรมะตะเวนมาสิญญะธรรมดานาภิกุญญาเรด้วยจองทุเวหวานจองภาเร ဒီဓမ္မဒါနပြုဝင်ရတဲ့လူတော်ဘွယ်မှာပဲတရားဓမ္မဒါနကုသိုလ်ရှင်ဓမ္မပါရမီအဖွဲ့စုပေါင်းလှူဒါန်းတဲ့ကောင်းမှုဖြင့်စင်ကျင်းမှုပူဇော်ကြတဲ့ဓမ္မတော်ဘွယ်အားခဲပြီးတော့ကြွားကြတဲ့တရားချစ်ခင်စေကောင်းဝင်ကြတဲ့သူတော်စင်တို့အတွက်ဒီနေ့ညဓမ္မတော်ဘွယ်မှာ ဝိပမာနနဲ့တွဲလို့ရှိရင်လူဒါနာလေးတစ်ခုဟာမြတ်လေးပန်းအလူဆိုတော့ဘာမှပြောပါလောက်ဖွယ်မဖြစ်ဘူး။အဲဒီအလူကသတိတီလို့မှုစခဲ့တဲ့ဒါနာတစ်ခုဟာနိဗ္ဗာန်ယူသွားတဲ့အကြောင်းလေးတစ်ခုကိုနည်းနည်းလေးလူပြီးတော့ညာများကြီးအကျိုးရတော့တဲ့ဇာလံလေးတစ်ခုကိုမှတ်တမ်းပြုပြီးတော့နာယူကြည့်ညိုကြည့်ရအောင်။မြတ်လေးပန်းအလူနိဗ္ဗာန်ယူ ထိုတရားဒေသနာမဟောခင်မနာကြသည်ခင်မမေ့သည်မမေ့တိုင်းသည်အနန္တောအနန္တငါအင်းကိုဝစီလုံးရပြီးတော့ရှိခိုးပူဇော်ကြရအောင်ဆိုလိုက်ဗုဒ္ဓဖေယဗုဒ္ဓဖေယဂုံကုပါဂုံကုပါညွတ်သွန်ရှိခိုးပါဤဖေယညွတ်သွန်ရှိခိုးပါဤဖေယဆိုလိုက်သုံးပါ ညွတ်သွန်ရှိခိုးပါဤဖေယညွတ်သွန်ရှိခိုးပါဤဖေယအနန္တောမြတ်ဘုံဘောဝါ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 ညွတ်သွန်ရှိခိုးပါဤဖ
Yudvān shikhu vā ībhiyā Siyadhamma Jizumya Yudvān shikhu vā ībhiyā Yudvān shikhu vā ībhiyā Siyadhamma Jizumya
เมรุลามยะตะระอิริยังพุทธังสังฆังทุติเสญญะเบสวาภิญเตยธรรมนาจาโลภาวนามิยะกุตุตุญญะโกยะอยู่ปูโซไนยะวาภิญะลีบะอะลูนิพพานังยังโยมอลุรานะเนี่ยบัดเดบีတော့မြတ်စွာဘုရားရှင်ဘုရောမြတ်ကအချို့ဘုက္ခုမြတ်ဘုံကံကြီးမှာလို့စည်းစင်းနေပေါ်များတဲ့ကသာသနာသိမ်းထောင်ချီပြီးတော့ထူကြတယ်အချို့ဘုက္ခုမြတ်ကျတော့လေဘုံကံရှာပါလို့စည်းစင်းနေနှောင်းပါတဲ့ကသာသနာလူလူတဲ့တရားရှိပြီမြတ်ဘလူနိုင်ပဲနဲ့တဏှသောစွာတခွဲသောရေတစုံသောစွင်တပွင့်သောပန်း တိုင်းသောစီမီဖျောင်းတိုင်းလောက်ပဲတွေ့နိုင်ကြလောကမှာလူလို့ဆိုတာနေရမြားတာကဗရာဏမဟုတ်ဘူးတဲ့ကြီးကျယ်မြင့်မြတ်တဲ့စိတ်နဲ့လူဖို့ကဒီကပြောပါစေကြီးကျယ်မြင့်မြတ်တဲ့စိတ်ဖြစ်ပါဘုရားကြီးကျယ်မြင့်မြတ်တဲ့စိတ်နဲ့လူလို့ရှိရင်အဲ့ဒီလူဒီဒေသရဲ့ เนเนหลูหมုပ်ပဲเนี่ยญาญญาอหลุဖြစ်သွားอหลุงวยจีปะมาณเนรามยาราก็บรานาลาสိတ်ก็บรานาสိတ်ก็บรานาสိတ်ถ้าជីเจียนอหลุก็ไม่ជីเจียนบ่ล่ะជីเจียนครับอหลุជីเจียนอโจวีก็ไม่ជីเจียนบ่ล่ะជីเจียนครับแล้วก็หลุดานั้นเนี่ยบัดเสร็จพี่รอพระญาติก็บ่เปลี่ยนเนาะฉิตาโต ဒါနကောင်းမှုပြုခြင်းကြောင့်ဒါနရဲ့အကျိုးတွေကိုငါဘုရားသိသလိုများသိရင်မြေသူတူတူတယောက်များမပေးမကမ်းမစွန့်မကျဲမလူရမ်းပဲနဲ့စားရဲမှာမဟုတ်ဘူးတဲ့မှန်ပြီလားမှန်ပါပါဘုရားဒါနကောင်းမှုရဲ့အကျိုးဒီဒါနပြုလို့ဒီအကျိုးရှိတယ်လို့ငါဘုရားသိသလိုများသိသမင်းစားစေပုတ် ဝန်ထဲမှာလည်းပဲဆာလောင်မုတ်သိမ့်နေတဲ့လက်နဲ့လည်းထမင်းလို့ကိုဆုတ်ထားတယ်ပေါ့နောက်ကဆာလောင်မုတ်သိမ့်ကိုစားဖို့ပဇန်နာကိုပို့နေပြီပေါ့ဒါပေမဲ့ဒါနရဲ့အကျိုးကိုဘုရားသိသလိုညာသိလိုက်လို့ရှိရင်အဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်ကသူ့လက်နဲ့ဆုတ်ထားတဲ့ထမင်းလို့ကိုသူ့ဝန်ထဲကိုမပို့သူ့ပါဇက်ထဲကိုမပို့တော့ဘဲနဲ့အလှူခံပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့လက်ထဲကိုပြောင်းလှူပါတဲ့ဒိဋ
ကျူးကြီးတယ်လူတဲ့ရင်ဒေသရဲ့ကျူးများစွာရတယ်ဆိုရင်ဒေသရဲ့ကျူးတွေဘယ်လောက်ရှိသလဲလို့ဆိုတာကိုဘုရားပြောပြဒါနာကောင်းမှုရဲ့ကျူးတွေကိုဒေသရဲ့သာကရာစရာဖွင့်ပြဒါနဲ့ဤလောကေသက္ကံသမ္ပတ္တိဒိဋ္ဌိမာရသမ္ပတ္တိဒိဋ္ဌိဇမသမ္ပတ္တိဒိဋ္ဌိသက္ကဝတိသမ္ပတ္တိဒိဋ္ဌိ သာဝကပါရမီဉာဏ်တည်းတည်းအဘိဓမ္မောဓိဉာဏ်တည်းတည်းသမာသံဘောဓိဉာဏ်တည်းတည်းဒါနဗျာသာသနာမှာဆုံးညပိကံလူရာညင်ဆိုတဲ့မြတ်လေးပန်းဒီကုန်းနဲ့ပန်းတည်တဲ့ဂျိုးတစ်ချောင်းနဲ့ဒူလာစွာသောဒါနမျိုးတည်းဒိဋ္ဌိပန်းဒီပန်းဒီထဲမှာဒိဋ္ဌိပန်းဒီတစ်ခုကိုပဲပြောကြည့်မြတ်လေးပန်းပြော အဲ့ဒီမြက်လေးပန်းနဲ့မြက်လေးပန်းပေါင်းမြောင်များစွာတွေကိုဒေသရဲ့ပန်းကုန်းကြီးအဖြစ်ရောက်အောင်ဒီကုန်းလိုက်တာကကျိုးစနေကြအောင်လှပအောင်လဲလုပ်ပေးတာကဘာတော့ကျိုးဒီတော့ဗန်းပေါင်းမြောင်များစွာကိုစနေကြလှပအောင်သာဒီကုန်းနဲ့ပန်းကသာများစွာပဲသို့တော်လည်းပဲကျူးကြတော့ဒေသရဲ့အများကြီးလားတစ်ချောင်းနဲ့လား နေပဲမဲ့ဖို့ရတုနဲ့ရပါလို့ဤလိုဘလောက်ပင်ဆူတောင်းဆူတောင်းဘာရမီမပြည့်သေးတဲ့ဒေသရဲ့သရဝါဒီကသံတရားတခွင်ကျင်းလေကြအောင်မယ်မဟုတ်လားမှန်ပါပါဘုရားအဲ့ဒီကျင်လေတဲ့ဘဝဒီမှာဘယ်ဘဝကြီးပဲရောက်ရောက်ကြာကြာနာနာလှလှပပဖြစ်စီတတ်တာဒေသရဲ့ကျိုးနဲ့တူတဲ့ဌာနလို့မှတ်လားမှန်ပါပါဘုရားဘာလို့ ဒေယံဒနဗျာသာသနာမှာမြေလီပန်ဒီကုံနဲ့ကျူးတစ်ချောင်းနဲ့ဒူလာစွာသောဒါနမျိုးတိသက္ကသမ္ပတ္တိဒိဋ္ဌိတရားမင်းစည်းစုံလဲဒိဋ္ဌိပိနံစွာရှိသလိုမာရသမ္ပတ္တိဒိဋ္ဌိမမင်းရဲ့စည်းစဉ်သက္ကဝတိသမ္ပတ္တိဒိဋ္ဌိ
Sejami ye zizi dawga barami nyanan didi riyan dawga. Tamada mori nyanan didi tamada buddha bhaya bhisika mori nyanan didi bhisika buddha lepse naido diyelo. Tadava mocha gindi madai bhavira dadi. Yadadanamasunya bhikandurañyasuradana mukham tabhubhuva zizi intampaddi nyaswamya swagubhrita jimayavula. Nādhaka vrita yadudhāna ka bhānitu yandu lo suyin lokāmi abhyena vrita yadulaita bhukva ngā kūne khande lo tamami abhyasuyin abhyansiyave. Pāne dhūrā lo sa uzinu nyādhītā sakāne dhyomā soyinā vritāyī nevū yādhī, nevū yādhī mā būbhīn chaukvīrā chī, jīrī khan chauktā. Tachū jīlē doyārīgā dētāṁ sammā dvābhīrā kūpāyī leyya dhūnglīrī vritāyī, tūklīrī yābhīrā lūkjārē mūlā. Ay lūbhī lo soyin vritā kūyīngā jīhūlī yuālū kūtū yābhīrā mā leyya dhūnglīgā jīlīrī phalālī ne sikkhālāy dā jī. Aing liriam ma, adi bejian liriam ma, jiri kongtuhari ilu tinsya. Adi yibi ugu imbu biro narukau bian lato, adi leya dun liya bhabjena. Leya bhabjena. Leya lura naga adi khali li, jila li li, jide leya dun luwe, luri luze ganaro, kongtuhari tinsya bime, leya nauto bhabjena. Jila. Hadamala. Tasin tadanarone sese viro vritai alo alo dorgama vantro gandhi ahlu yi se vritai mabyute mula. Tasin ahlu yi se lene magwa vyute lo gyuro me soin vritai malu gine mimi ahlu dhanaye swanyi go di ome. Dhanaye swanyi. Piyamjewa. ทานันตะกันตันโตปันนันทานันปาฏิยะมุฏฐมันทานันอุสุกะตังปะกันทานันมอกขะปะรังวะรังทานันวิยะทานันมาสุญญะบีกันลุรัญญะสุระทานันมุฏฐโกติตะกะตะโตปันนะบะวะฉะลันตะลันลุตุโรด้วยลีกาเนตูเรปันนะตุ ဒီတဲ့ဟူတရားနာပရိသတ်ရဲ့အထက်ကနေဟောဒီပလင်စင်မြတ်မှာရောက်နေတဲ့ဒီလူကျယ်ဝင်းကဘာကတက်လာလို့ဒီပေါ်ရောက်တာမှန်ပါဗျာဒါဆိုရင်ပရိသတ်ကြီးလေကားကတက်သွားသူကိုမြင့်မပူဘူးလားပူပါဗျာမိမိဘုရားသာသနာမှာလှူလိုက်တဲ့လူဒါနာကလည်းဒုအင်းကလှီကားသူပဲဒုတက်သွားရင်မြင့်ရောက်တယ်လို့ပဲဒုလူဒါအမြင့်ရောက်ဘူးလို့ပရိသတ်ရဲ့မှတ်လား ဒါဆိုရင်ဒီကနေ့ဓမ္မပါရမီဖွဲ့တော့အလုံးစုံတရားနာပရိသတ်တို့လူနေတဲ့လူဒါနာသည်ဘာနဲ့တူတော့လှီကားနဲ့တူတယ်ပြောဘာနဲ့တူလှီကားနဲ့တူပါဗျာတဏ္ဍကတံသောပနန္ဒနံပါဋိယမௌဒ္ဓမန္တနံဘုရားသာသနာမှာဆုညေပိကံလူဒါညင်ဆိုတဲ့ဒါနာမှုတစ်ခုသည် ဩဓမ္မလုံးမမြတ်လာစွာသောဗာတိယံဘဝတန်တရားခရီးအတွက်ရိခာနဲ့တူတယ်ပြောပါနဲ့တူရိခာနဲ့တူပါဗျာဒီတဲ့နေဘူးကြီးကြီးဟာလွင်တီးကောင်မှာသွားနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တယောက်ကဗေဒရေဘူးသမင်းတို့ကသွားလို့ရှိရင်သူ့အတွက်အမောပြေသူနည်းသူစွာပဲဘဝတန်တရားခီးမှာဗေဒဒါနရိခာပါတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဘယ်ဘဝရောက်ရောက်မငတ်ဘူးတယ် ဒါကြောင့်ဒေသရေဒါနသည်ဘာနဲ့တူတော့ရိခာဒါနဥစုကတံမကန်ဒါနဘုရားသာသနာမှာဆုညေပိကံလူရာညေဆိုတဲ့ဒါနမှုတစ်ခုသည်မကန်နိဗ္ဗာန်ကြီးသွားနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်အတွက်ဥစုကတံလမ်းချောင်းဖြစ်ပြန်တယ်ဒေသရေနိဗ္ဗာန်ကြီးအတွက်ဘာတွေတော့လမ်းကောင်းလားလမ်းချောင်း ဒါဆိုရင်ဒါနတန်တရားရှိတယ်ဆိုတဲ့စကားကဗေဒရေပြေပြီးသားဖြစ်သွားတယ်နော်ဒါနကတန်တရားရှိလို့ရှိတာမဟုတ်မလူတတ်လို့ဗေဒရေရာဖို့လို့အာလူကျင်လို့ရာကျင်လို့ဘဝစည်းစိမ်တန်ပတ်တိတွေရာဖို့အတွက်အဲ့ဒီလိုစုမျိုးတွေဗေဒတောင်းဆိုလို့လူရင်တော့အဲ့ဒီဒါနတန်တရားရှိတာဘောမှန်ပါဗျာ
Naruga vidha dana moga bada vada dana vya dana ma sunya bhikkhan duranya dura dana muta kuti varan lo mumya la swando. Moga bada bhava dandiya kayi dva siya manamya duya hori dana di thvapame dure. Pane duro. Eda siya chye alundu ya thvapavdi vyoji bhavale. Dana vyo bharero. Ero Veda Siyan Aligu Veda Dvijiyam Ura Bhakshito Siyan Re Nara Go Dira Go Siyan Ula Ero Unadirin Siyan Re Mubhane Eri Veda Madhige Ma Savani Chate Rari Sey Lumaja Dhoda Bhakshisya Chounari Veda Ero Ma Siyan Ula Era di sini jin anlung tu ye dua bau di leda ini barero dana. Zinu miasa miasa jin dadana dekega zin ini nawan mawanan nuji le duro bu leda ini kaka wenliya lo kelupho. Haji. Leda ini sini raro mabione raro in uma jiran manare dua jang duro kaka wenliya lo jin manare elo erilo nyidua. Ino jimanazo veda yi nare jīgule vyema thvabhiro dhruva veda sāsdiyā zakwe lirao majjuinai vekhūvya. Ino veda yari kākā valiyā zanīya maunāndu yi siyē bongu veda salīsyaro yīya kriyāsata. Akāsukha imbe amuchu yūtāntu ūdhalum shāmashī bhūmīgavala mīmūyāne. Chuyara mulare kaka waliya zani maundando sanjare ein o. Veda yi ji vlauti zinye rozuro agansu ke imbe ammo ingu bhagathara. Imbe yo bhagaro. Naruga veda yi kathara ka suke mura ka imbe. Naruga veda yi eindanga chuyo. Eindanga bhaga. Veda yi eri kaka waliya kukhe mashilu dhodira bho. Uzenu miya swansabhyam, uzen golonezu, ay jurang ay piyoriya, no? Bhumi gavala mimu yane chujaro mulare kaka waliya zani maunando sanjare ay u. Aganga suge imbaga mojuyogo dantulo veda yi. Udalong le mashivu, sharcha le mashivu, mivyengu muya tene dhururu ejjarere. Masinye gula. Eri sinere midhasuru ye vedaye. Tisere midhasuga bhyadadana amma vreda du ludhwara nene libere. No? Dodhaleva jije nimiye de sinere dure dvajan du luva vedaye. Sinyere bhavaga ni dhru lemyanyauga veda yi lumyau dvara vya. Tajam dhana di nere lume thene veda yi ajubi ang luta yin veda yi ajumabhe ula. Tajam kubyonaita dhana ye swanyi vanamyoro. Ovya dhokha. Veda yi ujian le ho dwe di dwe dwe holaitan veda nabhyam ji kukurengwa vanamyoma madila. Hiro Veda Kuva Madhi Lo Dhru Madhi Dhru Ala Madhi Hiro Madhi Re Jeruvene Madhi Re Di Veda Kuma Ladhu Triya Re Dijenuma Zirema Amyutami Nau Yamshija Padunev Dhru Suro Pazunyuadane Ngazayde Hiro Veda Ngazayde Ka Ngashin Liri Pala Da Dua Vedu Se Chanda Andhure Eri ngaliri ku veda yi dua gauni ku tan li li ne tuta huwe malaka. Ero veda kisunye de veda hikoma ni eilu malo ne ee. Dumya de sura mandaya ku dumya de tate sura madini jimma dhaare. Muta wara gan thaite. Logo, no? Tiro huwa kisunye de ka dhyanjura ni meimele lula yilare. Hoi lo ngākāng chūtā te sura nīpyore mūtāvara kāṁ mūpūre madhī machimma dhāre dhūrā mīriyā kāṁ. Thīrā Veda yi zīrā mā kāṁ nyīn nyīn jāṁ shilā jārā. Bīrā mā bēyāo tāṁ sā yūgāo jāṁ pōngī sī yāo tāṁ. Pōngī bīyā, īkāo mā dhīrā gu ngākāng chūtā tā
muda wara kan jora ngah mabu nyidura miria lu jora udu miyo mubya. Asimya cima cima asimya bahagan asimya gudia duji kan. Kalau lihat yau yau mungkin ya bahaya sura me ni ne i di ngangang tu dekat gamya di usia wujud senar ni di ngangang tu ini aku senar lu ya ni ngangang tu lah bahaya tu lah tuan line tu kalau tuan line tu lah di ngali ke ambili yang biru falah falah ni menyibula mire dia nadi macam mana kalau nafah falah bahagian lihat nadi le bunyi le nadi le kesunyi le nazi le no Agulah madire jerwane madire beti berita kuma ladui. Yang jom eh dana di liga yo. Dana di jeka. Dana di lamsha. Dana di tuba. Kenapa niu? Orang wajib leji na uya. Ini kenapa niu ro? Yang jom eh liga. Jika lansau coba, jom yo. Okay, mami orang cakap yo bang. Beri dah ye, mana mewro? Hello, beri dah. Dah na ye, cuci bang, cije bang ni, belu luar mesurah, beri dah ye, beri. Naraga dana ye swangi gulai di tua. Jiran beda ini nazar biasa. Yo bibi. Tadana malure bogo di ozarana miara neraga berana la sejhan tepuga berana. Jiran jije zua belau ber lune ni beda ini sejhan tei nyabam. Nyabu. Yo nyadala. Era beda ini seno biasa biasa, erima dongyu biasa. Bali lu jolo sih hina mizima penida, mana niu? Yang jawab? Hina mizima penida. Dongyu. Era aku beda nali om jom bersolo sih, amiasa aluye, amiasa aluye, alasa aluye, amiasa aluye. Yoji. Penemu. Penemu. Eri lu domu ramah pihaga amyasa lu gu nida biro. Lasa lu ne anyasa lu gu pihah nida. Dari ni thong cibiro lu be me. Eri lu anyasa lasa cie doyan. Dida eri lu dua lebe ajumia. Ya dala. Tazim Veda Yanyan San Luzura Bale Luzim Veda Ji Sochi San Ma Bo Luin Tien Sha Ya Lu Am Sin Yu Sha Di Nya Kudu Ga Mada Anyan Sa Bo Luin Tien Sha Ya Lu Am Sin Yu Sha Di Nya Kuduga Mada Anyanza Pagudu Tidai Vyamya Swantadana Madhradiyam Jizong Lod Luron Lure Dodo Lave Thobo Goga Polo Injian Lod Thinsha Jian Lod Choja Jian Lod Name Jijian Lod Lure Alure Eri Kudu Eri Lugab Tidai Aju Yava Mala Tajogumya Vyadadana Luro Lure Boluin Jien Lo Thinsha Jien Lo Choja Jien Lo Lura Myo Mashiwula Naraka Vrita Durvan De Tan Jien Lo Lure Lumyo Durvan Chimwan Khambo Dwa Lure Lumyo Eri Lumyo Rin Luyem Deta Dadana Madin Thang Chi Luyem Mele Eri Boko Ajumya Vene Du Aluga Anyan San Alu Shite Paluro. Naro kami ini dah segala lusi de, tau mien bahson. Yang jauh.
Tidak thami ye yasone lu miu. No? Thami ye? Tidak lu goju yawa malah. Tidak uzin urungere ngaya lauka. Uzin jauh ma uzin uzin kena masaji ni. Kui nawaga labio kuni ide abian ma. Ede dia yang ni. Erah kita ikan ni ada biro. Ede solo jilai kan. Daga lize ne konan ne. Kita berujian ni dulu. Acau jipje. Erah kita u luar ni kita nalalau ka uzin aku kenyu inba yang ma dua dia koro. Alu wedok u alu maga kita itu alu ma dugu alam jian bodoh. Eri bogo yu kola. Ara bunyi ni lah macam ni. Ara tu awak ni lezat ni juga biro. Homo ni wawala jalur sih, tapi biro orang mana ni tu lama nasi biro. Ara tu awak ni lezat ni juga. Ara awak ni lebih entah dua ego. Lu mau di, homo ye, mau biro ada demi mendiri. Lezat ego lah biro, no? Tanya kui nama beti biro korang kui lau lau ngana thayni ngana thayni bermam doane. Elo ni la uzin le jauh biar eh. Nia bela lara tu orang lo suro. Pemu ne aku down jauh bibi down jauh ane biro biro jere na gure. Eri inna buat biro ku biar nom lore demi ya konflu thake lah. Eh, orang pesan si orang ni pesan datang laut. Biar dia zaim si orang buat. Agam luha ke dah. Eh, orang lu biru mas sudah ni dah kali. Nau tenis dulu sih. Tapi ya di dua bangsa ni malah buat. Suatu hari lagau di pamal. Macam mana ni? Eh, orang biru ini ada dua bab yang orang lu suro. Ilu. Agam luha ke dah suro. Belu ke dah orang lu joror. Tom jom malah luhre. Jalan aku malah luhre. Suri le nyaji juga. Nibah mabu sumya juga dalam tu. Oh he he le, me cua bi cua ye me, no? Elo ni dah inaruk aku siang biu biar. Ti me lo, jauh terdang suri dah terdang yudah lo. Elam nak cibu le ngabi lai dah lo. Rabian deh macam ni lo. Nabi lalu kunci dia, nampak ngaji um, kena malan elu, ngah loga ma, mungzum bogo dia ye, cizum bogo dia ye, si elu. Ela baru lalu jero, ujian biar biar, mimi ade, oh mewdami dia, bawa ma mewdami suviro ma, lu loga ma, cip. Hari joni ni mewdami bawa, outdoor ni mewdami bawa, jalan biro ma, yaujan bersu gowe, yaujan ini gowe biro ma. Adalah sesuatu yang jangan aduan ni, jangan si bau de buku ngadik cerita, mula. Hello, ni dah ujian ni, si dia mah, udah orang dia milih ni. Ujian tu zaman la zaman dia ni, kulai ber, tni ala wujud dia yang lain malah tu. Tiada kelilau anak yang lucu ni, ni dah agun lu, hari acau di bawah lagi yang lu, no? Tanya ni dah tu biar biar ya. Nabi lo ngah muzum bokuali lo di loga mac. Ada orang yang udah minyak jahat siliye ni. Nenolo tembewe. Ada nak hari nak hari di subi roma. Acau jeep siya tau ngah tak cina. Ada dua berita yang cuka ni wah. Eh, bumbal am diwe ni le. Loga mac kan culu kan jeep siya. Me kurang biar dia kau doa di le, no? Ada lo. Ini dah ikan dulu bapa dia dah. Eh, degari, ikan tuju ni degari. Kuriu ya ni, kemarin udah kuda ni ikan tuju ni, dolai di, no? Enari ini dah, gajah ini dah, buah mah jalur mune, gua kongkong dongjong jenah gua dub dabiro, lude. Ini dah, nebem aku mau barang, ya jenlo, lo jenlo, sudah no. Tanya hari lo lumiu ko berita ini bah lu ro, anian sa atlu, yang jo? Yang jo bang?
Tiro Veda ita khali jaro Veda ko alu lawa ra li ita kuwa Veda si thema angedu. Ah dia wari le biroma dhamma buzari su. Suzong biroma bhayari dwabjin azari yang li sao yirin yigani du. Tene tene Veda ko si jay lo nang lao lo chen si si da lao ma lo nang. เออเราเรียนได้อุเซียนมาราบูราบโนยอมมาชิองซีรีโรรีเพียนนัดอคุบยินนี่เรนนัสูเนสูยินชิองซีรีโรวังตงเซเนคุณสูบีบอเออเราเรียนได้ยังวอบีโรยาเรตมาบูซารีซูซูบีโรมาซานยองลีตัวโซไลพยายามยินเนียตัวโบไลเนไอโลดูรีรีโลเกราเรียนได้บีพยายามตงเซคุณกูบีบูด้วยอุเซียนมาลีนเนลอกชูซายะ เออเราเรียนได้กูมาเรียนเออเราเรียนแบบดีๆเดียวดีเรื่องลูกเจน่าลูกเจน่าสิ่งก็ยังมีเรื่องมีเรื่องเบื่อได้ดินสาบฟ้าเมื่อการเรียนเราดินสาบเรามาเรียนได้พยายามเรียนมีอะไรได้เป็นยังมาเป็นอะไรพยายามอมยิ้มสีเรื่อยๆลู่ไล่เรื่อยๆลู่เชนีอะไรดินจะท้องเนี่ยดินอาญาเนี่ยเรียนได้ดินลู่ญาเนี่ยลู่ไล่จ้าอมยิ้มสีเรื่อยๆนี่มาเป็นอะไรพยายามลู่เรื่อยๆลู่ก็ดินท้องจ้าว เออเราอุ้มยศีลูมาเรียได้บีลูมาจะเนี่ยมันยืดเดี๋ยวพอดีลาวยามีเรียได้พยายามที่เดียวพอดีเช่นเดียวเดี๋ยวสิ่งเดียวอ่างเอราบอกกูไอ้ลูกเรียได้ลูกเชนีเนี่ยกูสิ่งเดียวไอ้ลูกโบเจน่ะมีอาชีพอุตส่าห์มีเราลูกเชนกูมาเราลีนเนี่ยเราโยงกันเรียได้เดินทางเดี๋ยวพอดีกันนี่อุ้มยศีลูเนาะเดินนี่สูที่เดียวพอดี พยายามเลยจีจีเจเจพยายามสิโรอาจารย์จะเอาไปดูดอเลยแต่เนี่ยสัพเพยันเนี่ยสิเทมาดูดีละจีเทก้าดึงจะท่องดึงอาญาลูกเชงก้าน่าจะมาบูชาเนี่ยพี่เนี่ยพยายามเล่าดอจูชิเมมเทงบุบบ่เฮ้ยได้ทบบ่ปอบก็จะบ้าบ่มาเนี่ยมันดีเออร์ร้านนั้นมาลูนี่จะเรียบบุกุรีก้าเฮ้ยได้เนี่ยมันมาบูชาเนี่ยมุ่งเป็นเนี่ยลูกเชียจีลูกลูกละ อวารีอวารีลูอวารีอวารีลูเดลลงมาอวารีลาวลูละนี่ได้ยินเสียงอะไรอวารีเนี่ยเป็นบีนะกูเจ้ากูซาเรลูยูอีจ้าลูยูอีดีลูยูอีดีเอากระดูกมาเจ้ามีสิ่งตัวนี้เองเอเดนต์นี่เดจเจลีดารีนัยบีโรมันเนจมาเจ้าเชื่อสามีตัวเองมาเชนเอาเนี่ยมั่วเอเลมันเนี่ยมูลินเนี่ยข้าเจ้าเบิดได้อะไร ดูดูยี่กูอะไรเจ้ากูน่าจะดูดีเอากระดีดอกเบี้ยงคู่ด้วยมันเนี่ยโมเรนอ่ะดูดูยี่ชนะลีฟงจีเดจเจย์ยัยได้เชื่อสามรู้สีเดียละเออเราไม่สีเราบุเลสุก็ดูอะไรได้มีทุ่งมาพิโอเยบูดูดูยี่พิโอวะมีทุ่งมาพิโอเยบูดูดูยี่ฮะได้ยินดูรู้ดูดูยี่กะ เดี๋ยวอุ้งเส้นดูเลยว่าหนีกูมันมาชอบสิเดจเจนี่งานยาวกะกูน้องเอ็งลองจ้ากูมีอุ้งเส้นจะว่าเวดูวิวสุดลูกกูจังกูไปเจนอ่ะมาบุดดูเรื่องลูกเทมาสุดลูกเออดูวิวยี่อันนี้ดีนเดี๋ยวอันนี้ทุ่มมันจะอีจีนทวีดูตัวเสือดาวาลุสุดลูกอันนั้นลีเจ้ากูตุ้มยาหัวลูกทาราลูกดูว่าหัวลูกกว่าจ้ะตุ้มยาลูกหัวลูกจีนกูเลยหัวลูกจะว่าลาเลยเดี๋ยวอันนี้สงสารกว่า อากูเลยเว้ยเดินจะท้องเราดูเรื่องดูเชียงอ่ะอวายีอวารีก็อวายีอุ้งสองเนี่ยอวามาเดินจะท้องอวายีดูรอเฮ้ยเดินจะท้องเราอย่าพูดเลยดูว่ามีอุลุราสุรอไอ้อวารีเนี่ยเดินจะท้องอ่ะกูจะมาบูชาเนี่ยพยายามยังเอาเราจูมิสิวเทนเนาะอ่ะเบียดตาเราไม่ยอมเทนเนาะเนาะ เรื่อยๆลูมิโอโกเบลูลูโกโรอันยันซาลูยันโยสุไลบอลเวนเทนชาโยชาลีญาโยชาลีญากูโดกามาดาอันยันซาบอลเวนเทนชาโยชาลีญากูโดกา ยุชาลีญากุโดกามาตะอัญญังสาภากุโดนารกาปริไตนอกุโดดะมิโอกะอัลลัสสังกุโดเตยอจิสุไลโลกีฉันทา
Nyogu gapshin. Yushalinya. Kuduga. Mada alasa. Logi chanda. Nyogu gapshin. Yushalinya. Kuduga. Mada alasa. Vedaji bhagudo. ဒီတိုင်းလောကီချမ်းသာတွေမြို့ကိုပြီးတော့မှာကောင်းမှုပြုတောင်းဆိုဆိုတဲ့ဆိုရင်အဲ့ဒီအလူကအလတ်စားအလူတဲ့အညာဆောင်တော့မညံပေမဲ့သူလဲအလတ်စားပဲတဲ့ဘုရားမနစ်တဲ့ဒီနေ့ဦးဇင်းတို့ကမှာဘောင်းတို့ကောင်းဒီလောကမှာအကြောက်ဆုံးကိုပြောပါဆိုရင်ဘာတော့ဦးနာသီယောဦးနာသီပါဗျာဦးနာသီကြောင်းတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကဦးနာသီရှိတဲ့ဒီသုံးစေတဲ့ဘုံခန္ဓာဖြစ်တဲ့ဒီတိုင်းလူဘုံနတ်ဘု
mula. Shongwa. Mamiya dobu, shongwa. Ela zide ga mamiya dobu, shomi. Zide namadu, sinyadam shitwa, sinyadwa. Toni du zwabe. Inibiyamya zwadadanamad karama bondro gauni, lu nira bhajyong lu ra don soin, miya chen lo. Pabje lo. Pajaudaro, unadi. Unadi jaude boguri ga, didae. Unadi shire di doze rebo, bawa kana debe su download, kana debe si dolebe, di unadi be, yam shide lu suro, didae, eri bogu, mamiado uli. Allah sa. Paro? Sulai logi chanda. Miogu gamshin. Yujalinya. Kuduga, Mada Alasa, Veda Yibhagudu, Kazim Biyanadana Mabhyama Nidhede, Nyanzan Kudu Lemabhyezebo, Alasa Kudu Lemabhyezebo, Veda Yibhagudu, Shiyamadu Lozoye, Amyanzan Kudu, Yoji. Kazem nyazan kudu ka bale bhagudu lbelo kudu la suyin suji lai dandaya wo. Pawanyoma. Lukhu yunya. Kudu ka. Madha amyasa. Dandaya wo. Pawanyoma. Lukhu yunya. Kudu ka. Madha amyasa. Veda Yibhagudu. Ero Vegudu Vajjuju, Nene Juju, Miamya Juju. Veda Yarilud Bhavadzandiya Udoka Unadhi Surakhanadhi Dokari Gandhi Lugiyya Nibhango. Jaya Balu Yavudva Yavudva Sudang Sudang Viroma Lure Lure Soye Eri Luga. Simi Drain Velulu, Bandwain Velulu, Veda Yijanta Kwebe Lulu, Amyasa Lulu Kho. Paduro. Tazim Veda Yi Ngarubshin, Dumyan Lao Maluna Miso Viro Veda Ji Angesya Lurila. Ludhama. Nyat. Yo Ludhama. Ludha Lili. Tazim Veda Luda Lili Nyalili Suyim Veda Luda Ma Miyade Suyim Phyamya Swaga Dhisa Ghali Ne Thadhi Di Biro Ma Phyamya Swaga Yolai Dungsura Chita Dhu Nga Phyamya Swaya Tadana Ma Amyu Gong Tata Ushike Bude Veda Isa Ghansa Ma Phyanga Bhabyo Dho He Chita Ananda Dibokuli Lulai Da Mili Ne Lumya Thinda Lare Ananaga Vyangu Shaudam Yaswa Vyaa Dukhamya Luraga Nene Jalaide Juriga Chechime Jubira Yaswa Vyaa Bhalule Vyasara He Jeta Ananda Men Dulura Nerelu Mea Yazirema Nyeniro Thinidala Alu Nevime Duga Adesun Lulu
Ari bhavan dandiya dhokha ka chau biroma lure dwejang, lure de dwejang, du lu nene ga. Haji jezo ajubira chada. Duga banli shiso ludwabi me. Du banlu da naga duye sitabo man mudibiro ajujire chada dajang. Alu nera nyara ga barana mabu. Sitanta puga barana lu. Nyaswabhya ga shi ananda gu vredai idanchi. Hero Veda, this is how he is, but he delighted the Diago, Vianga, Babioso, Chesarude. Eddie Jonian, a brother, Vido, Navian Dadanama, a new Gonda Dioshi, who did it. Eddie, a new Gondaga. Radiano Angone, Ozaranado, Muede, Sirenama, Muede, Yogi. Veda, Ozaranado, Muede. Nauraga Ozaranado Sire Sire Nama Sire Bude Yoji Ozaro Muere Ozaro Sire Nauraga Ari Mudanga Naviada Nama Duga Li Aumirai Sindriya Dai Buzwitonga Shime Yago Malovene, Yamaya, and Bidi Domanadane, Nime Yago, Duga, Tudu Yemia, Hilo Dugara. Veda Yazavia Hore Zagadi Delono, Ero Veda Yugonaji Dia, Yazavia Dadanam. Ero Duga Veda Sino Sinye, Sidin Ozaranado, Sinye, Veda Sidanam, Sinye Bude. Ozaro Zinere? Zinere? Ozaranado Muere, Veda, Sirenama Muebude. Veda, Ozaro Muere? Nalogaviamia Zoga, Bajone, Dozo, Eddie, and Yugon Daga, Duga. Gandaku, a load of good load on me, Eddie, a low bomb, Biambido, a Maya, and Dweed, and Veda, same idiot, low yogo, Dumalo, Ude, Logala, Dweed, and Maya, and Maya, and Veda, see, E. Jump, Chitta, Buin, Loga, Mashi, Veda, see, E. Niame, Wanda, Niame, Bidi, Lomana, Larine, Kanzania, Med, Lom Yogo, Du, Logi. Veda Gileva, Dilubepsia Mabo. Same Chandazia, John, the Diamugo, Lola Meso, and same E. John Doga, Giamme Johnson, and Veda Gia Gong Shang Lo. Same E. John Doga, Ninyang, Lodi, same Veda, Juju Zazan, and Dilu Loja Yame. Ero Veda, Era Line, Zagasa, Chile, Diago, Paya, Bema, Hodale, Lu, Mayan, Veda, Malai, we Lu, and John. Yo Bejang. Dinsagamangadandadu yangadwananu dabadi yadda bindi dodomano vi bagambari divadi. Peguyanomya ujadadu yangamajimu gogadwa bubi nanu dabadi buvanya jendi mashi babu. Yadda gamada jimu gogadada bjudadi adwaja no dharidan no dharidan iwa. Amaya dai, amaya dai. Kana lai, bidi wigena, bidi ahomjin, bidi don nita di domanata wigena, domanata ahomjin. Dumano wanda di hodawamshi yu, vipagan chantare joko pari diwadi. Naonda jima bhyam jiro khansa ya bhabe yi. Veda yamaya dai, amaya dai. Bidi domanata bhyam dita niyame mumyo soyen. ตุยไรตุยไรสิ่งใดโลชันตาจีอจูบุเลเวบิดาอิขันสายามีเดแตงกามันดูลงามอยู่กันอยู่จินดีตาดูกองยาลาวีแตงกามันดูมุโกตาดูกองมัวซวกกระดากระดาบอยู่เต็มอยู่ได้บาเบียดีเอลุตัดดันนั่นลุลุยเสียมยาสวาบยาเชิงกลมยาดีวิลุวันีวิลุวันจังโดนัยวิรันโดยาบดาลีลีมยานีชิมยองโลตเรียนตองเซ Dumana
မိန်ချလိုက်ပါပြီတော့တည်း ဒေသေဗျာမြတ်စွာဘယ်မှာသတင်း30ကိုသလဲမေးရင်ဝေလူဝန်ကြောင်းပြောပဲကြောင်းဝေလူဝန်ကြောင်းနဲ့ဒေသရဲ့ဝေလူဝန်ကြောင်းမှာသတင်း30ဘသူအကြောင်းကိုတော့လို့ဆိုရင်ဒေသရဲ့အဲ့ဒီအမျိုးကောင်းသားကြီးရဲ့ရာဇကြီးမျိုးတွေကအမျိုးကောင်းသားတအူး အဲ့ဒီမျိုးကောင်းသားကြီးရဲ့နာမည်ကဒေသကြီးကိုသူမနာယောကြည်ကိုသူမနာပါဗျာဒေသသူဆိုတာကောင်းတာမနာဆိုတာဇေယျဒေသသူ့နာမည်လွယ်တကူတွက်လို့ရှိရင်ကိုစိတ်ကောင်းယောကြည်ကိုစိတ်ကောင်းပါဗျာဒီတော့ကိုစိတ်ကောင်းဆိုတဲ့အမျိုးကောင်းသားကြီးကိုအကြောင်းပြုပြီးတော့ဘုရားမြတ်စွာကဒီတရားဒေသနာဟောတာအဲ့ဒီကိုစိတ်ကောင်းဆိုတဲ့မျိုးကောင်းသားကရာဇဂျိုမျိုးသား သူရဲ့လောကဘာလို့ဆိုသူအမတ္တမရှိတာပဲတနည်းလုံးမှတနည်းစားရဇနီးရှိတယ်သာသမီတွေဒေသရဲ့ရှိတယ်ဗောနော်အဲ့တော့ဇနီးမယားသမီးသားရှိတယ်အဲ့ဒီမျိုးကောင်းသားကြီးရဲ့လောကဒေသရဲ့နေတိုင်းနေတိုင်းဘယင်ဘိမသာရရဲ့နန်းတော်သွားဘယင်တန်သွားပြီးတော့မြက်၄ပန်း၈ဆုပ်ကိုဆက်သရတဲ့ပန်းဆက်သမားအလုံးတဲ့ဘာလို့ ပြောပါလို့တော့ဘုရားသခင်ပါဗျာအဲ့တော့ဒေသိဗန်းဆက်သမားအလုံးကိုသူလိုရတဲ့လိုရတဲ့လုပ်ငန်းမှာမနေတိုင်းမနေတိုင်းမြက်၄ပန်း၈ဆုပ်ပန်းကျင်ထဲမှာထက်အဲ့ဒီဘိမသာရရဲ့နန်းတော်ကိုသွားဘယင်ကသူ့ကိုပန်းဆက်တဲ့ပန်းဆက်သမားဒေသရဲ့အဲ့ဒီစေကောင်းဆိုတဲ့မျိုးကောင်းသားကိုနေတိုင်းနေတိုင်း ပန်းဆက်ကြီးတိုင်းဒေသကြီးဘာလို့တုံးဆိုတော့ငွေရှိကြပြီးတယ်ပြောငွေရှိကြပြီးပါဗျာအဲ့တော့ငွေရှိကြပြီးတော့ဒီမျိုးကောင်းသားကအဲ့ဒီငွေရှိကြယူသေးတယ်မှာဒေသသားငါးဝဲချက်စရာဝဲဆန်းဝဲစီဝဲပေါ့အဲ့ဒီချင်းထဲမှာပဲတဲ့အိမ်ပြန်သွားသူမျိုးသမီးကဒေသရဲ့အဲ့ဒါချက်ပြုတ်အဲ့ဒီငွေရှိကြကသူတို့မိသားစုအတွက်ညမနဲ့တနက်စားတော့စားလောက်ဒီ ဒေသရဲ့တနည်းလုံးမှမစင်ရဘူးလားမစင်ပါဘူးဗျာဘာမှမရှိကြတဲ့စင်ရတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့လှူသွားတာလေးကိုဒေသရဲ့သူယူစီခြင်းလို့မှန်ပါဗျာနောက်တစ်ခါပြေသာညာမြီးကလက်ရည်တွင်းလေးကလည်းပဲရေခက်ပြီးကုန်သွားတဲ့တရားပဲမဲ့နောက်တစ်ခါပြန်ကြည့်တော့ဒစင်းစိတ်နဲ့တွေ့ရည်ပြည့်နေတယ်လို့လှူဆိုတာတူးတယ်ဆိုတော့ကြောင့်ဒေသကြီးသိစေခြင်းလို့ ဒီတော့ကိုစီကောင်းကဒေသရဲ့တနည်းတော့ပန်းချင်းလေးဆွဲပြီးတော့ဘယင်းနန်းတော်အသွားဒေသရာဇဂျူမျိုးရဲ့လမ်းခုလမ်းမှာအဲ့ဒီနေမှာဘုရားမြတ်စွာကလည်းသံဃာ900ချန်သံဃာများစွာချန်ရန်တို့ဘုရားမြတ်စွာကရောင်ကြီးတော်၆သွယ်ကွန်မြူပြီးတော့မှဘုရားမြတ်စွာကရာဇဂျူလမ်းမှာအလဲမှာဆုံးခံကြွတော်မူတယ်ဘုရားပဲလို့ကြွလား ရောင်ကြီးတော်ဘယ်နှစ်သွဲကွန်မြူတော်ဒေသရေပို့ပြီးတော့ကြည်နူးစရာပို့ပြီးတော့ကြည်ညိုစရာဖြစ်တာပေါ့မှန်ပါဗျာဘဂဝါဘေကုသံဃပရိဝတ်တော်သဗ္ဗနာရံတိယောဝိသေစေတဝါမာတာဗုဒ္ဓနုဘဝေနာမဟာတိယဗုဒ္ဓလီလာယနဂရံပိဏယပါဝေတိဘဂဝါမြတ်စွာဘုရားရှင်ဒီမှာ မဟာဘိက္ခုသံဃပရိဝတ်တော်များစွာသောယဟန်သံဃာခြံရန်လို့သဗ္ဗနာရံတိယောချုပ်ပါသောယောင်ကြီးတော်တို့ကိုဝေသေစေတဝါလို့၍မာတာမြတ်သောဗုဒ္ဓ ानु ဘာဝေနဖယံအာနုဘောပြမတရားမြတ်သောဗုဒ္ဓလီလာယဖယံရှင်ကိုရောမြတ်ကြီးရဲ့တင်းတယ်သဗ္ဗဉ္ဇင်းဖြင့်နေကရံရာဇဂျူမြို့သို့ပိန်လာယဆွမ်းလို့ငါ ပါဝီသည်ကောင်းစွာမသွေဝင်ခဲ့ပါပြီတော့တည်းဒီဒေသိဗျာမြတ်စွာကဆွမ်းကံမှုတွေရောင်ကြီးတော်၆သွဲကိုမြို့ပြီးတော့ဘုရားကကြွလာစေကောင်းဆိုတဲ့မြို့ကောင်းကားသားကလည်းပန်းခြင်းလေးဆိုဘယင်းနန်းတော်သွားလမ်းဆုံးမှာတွေ့ပြီတဲ့ပြောဘယ်မှာတွေ့လဲ
Eh, lan zong ma dui lai de veda yi ku si gong ma paya miya swa ku ji nyo bwe zong yang ni la cha tu gom yu lo ji nyo diya. La be swa jwa la de paya jen ku veda yi chin li ao cha chi zong ya. Ma mei ma zong miya dong ma ka paya miya swa ku tu ji nyo ni de. Palo ni ro. Veda yi ji nyo re sura niya ma paya ye kono ri ku di di ro. Palo ta. Guna guna nyudu guna buwadi dini gudan babya buwadi dota adada doya badwandi nisa tamudha mabisa buwandi ya biya. Guna guna di guna nyudu gungu di dare buguru na guna buwadi gungu ciwi nija bigo i. Di tu guna di ni gudan gung jizu di undia masi mati dudu babya yauja gung di sito. Dodam yinu di bhuvadi bhijja di gong yi. Dere gong si re bhuggo go gong di re bhuggo ma. Chinyo dhati. Gong si re bhuggo go. Dere gong si re bhuggo ne dwebe me gong ma di re bhuggo dweja. Ajuma bhijabhane dikini awizhi ma di chini dong jivara do. Senzamanaru dhondari pravaimaru vedai gomadija. Gomshire bhogone dhubhime gomadire dhubhise dhala. Dayaguna gondodhi goni nyudu gomu dhidhare bhoguru na gona bhoedi gomu jiwe nija di gongi. Tito gondodhi negudan gongjizu dhizondhiya mashimati dhudu babya yaujya gondi shito. Dodam yidu di bhuvadi bhijja di gong yi. Nizam yidu di adada doya chumi do yuchi ja gong di bhijja badwandi si sen ja gong yi. Tato chumi gong ya do yibhijin si sen nire miriya dhamudan sangan ye di bhijja dhamudiya do. Abhiza seo ja gong di shito abhiya dhamma gong gong di wa dhavya mabshya gong di bhuvandi mocha madhvi mshipa viro dhadi. Gong shire bhogo go gong madhire bhogo dhajang gong shimalare vedaye. Oma dikani veda dikani hori enwa vyagani ho anakko dhvala yin bhamya jiro. Eri ea uri miyi ka tau lu le gong, chu lu le gong di dayi. Dong lu le? Tamin cha lu le? Ero luan chung mi ngong miya de eri ea uri miyi ka hu yang gong di dayi. Duan di du miang wa yao bhi zuin eri yi bhaam shi to. Ngan dwara, no? Tau lu ya di la? Chu di la? Chu lu go ya di la? Eri lo e re gong si re bhogo na dwe re bhogo bhogo miya gong ma di re bhogo bhi gong ma di re bhogo jaro bheda yi chu re yi ga na son tam uriya yabvang son ega sangha yadi bhyadwada lo bhamma dong lo miya chung lo miya ro hu lo dilo mala aku gong si re bhyane gadu na dwe na gong di re bhogo na dwe. Dino Vrita yi gong shi re bhyane gong di re bhogo dwi ni re kha jato. Vrita yi gong di re go se gong ga ha chi nyo bo gong lai. Ero di langa ngā nesien nesien toa ngā ka lūsiyā bhyāno lewe bhyāka bhyāne ma dwiya bhyāne dwi ro le lūsiyā jye sīsura ngā ma ma pa. Tini ngā kāng kāng lētā ngā kūrāng lēvē miyā līvān shīsū sūrē lūdhyā lē pārē bhyāng miyā swāne lē ngā dvīdī. Ngā dhanā ngā lē lūblūrē dhrādhyā dī dhvāng vāng shīlāngī. Vīdā ērā līngu vīdā dhuvā vīdī vāmbāntatā nē dvī ngā bhyāng miyā swāgu. Tīgā nīrāpṣī ngā lūdhyā bāmbālē lūdhyā jīlāyitā miyā līvān bhanasau. Yo miyalivan bhanasau. Tiro miyalivan shisau gu ngatlu melu vedaye tu dwe laite dwe viro matapha. Le viro vedaye bhaiye nando chilaito chaukwa. He lulu mabshibu.
ဟောဤမြတ်လေးပါးရှင်သောကဘုရားမြတ်စွာလူဘုံမဘုံငါကပန်းစေရတဲ့လုံမင်းမူထမ်းရတဲ့အလုံး ဒီနေ့မင်းမူမထမ်းပဲနဲ့ဘုရားမဆက်တာပဲနဲ့ဒီဇံငါဘုရားမြတ်စွာကိုသရာရှိလို့လူလိုက်မယ်ဆိုလို့ရှင်ဘိမိမက်ကြီးကငါ့ကိုဒီအာဇမဟဏိယဝဗန္ဒီယဝရထတော်ဘဘာဇီယဝရဇာမေတိမံငါ့ကိုဟဏိယဝသတ္တုသုသတ္တုလူလည်းသနိုင်တဲ့ဗန္ဒီယဝထောင်းသွင်းအချင်းချင်းမဲ့ဆိုရင်လည်းခြနိုင်တဲ့ရထတော်ဘဘာဇီယဝတိုင်းကြီးကနှင်ထုံးမဲ့ဆိုရင်လည်းပဲနှင်ထုံးနိုင်တယ် မဖြစ်နိုင်ဘူးလားဖြစ်နိုင်ပါရဲ့ဟာဘယင်းရဲ့အမြဲပွက်လို့မို့ငါ့ကိုနှိမ့်ဆက်မဲ့ဆိုရင်ငါ့ကိုတောင်းပြွက်လို့ဆိုပြီးတော့တိုင်းပြည်ကနေထုတ်ရင်လည်းနှင်းထုတ်ထောင်ချရင်လည်းချမဲ့ဓမ္မမှုတတ်ရင်လည်းတတ်တယ်အဲဒါဒီအတွက်ကြောင့်ငါဒီဘုရားနဲ့တွေ့ပေမဲ့ဘယင်းဆက်သမဲ့ပန်းရှိစုပ်ကိုဘုရားကိုလှူလို့မဖြစ်ပါဘူး လေသာရေသောသောကဘုရားကြည်ညိုလို့မဖြစ်မဲ့တဲ့အခုပြိတ္တရေဘယင်းကိုကြောက်လို့မလူတော့ဘူးတဲ့နောက်တစ်ခါပြိတ္တရေသူကတွေးလိုက်ပြန်တယ်အေးဘယင်းကိုကြောက်လို့ငါမလူပေမဲ့ဒီကနေ့မလူပေမဲ့နှက်ဖြန်ကြရင်ငါလှူမယ်အသိဉာဏ်ရှိတဲ့ကိုယ်စိတ်ကောင်းပြန်တွေးတယ်ဩအလှူရွှေလို့ရပေမဲ့ ဒီအသက်နဲ့ဒီခန္ဓာမြဲဖို့ဆိုတာကရွှေလို့ရမှာဟုတ်ပါဘူးဒေသရဲ့အလွန်တော်ပဲဟုတ်ပါဘူးဟုတ်ပြီနေပြန်မှလူမဲ့နေပြန်မှကြည့်မယ်လို့အဲ့ဒီလိုရွှေလို့ရပေမဲ့ဒီအသက်နဲ့ခန္ဓာတည်မြဲတယ်ဆိုတဲ့သဘောတရားကနေပြန်တပည့်ရွှေလို့သိကြပါမှာသိကြပါဘူးအဲ့တော့နေပြန်တပည့်လည်းငါရင်းမရှိဘူးလေလူမှဖြစ်မယ် အကံရွေးဗျာမြတ်စွာကိုလူလို့ရှင်ဘယင်းကငါ့ကိုသက်လည်းပဲဘဒဝါမှာတခါပဲသိမှာပါတဲ့ဒေသကြီးဗာသိမှာတဲ့ဒီလိုပဲလူစီယံကြုံလို့မလူခဲမကျင့်ခဲ့တဲ့အတွက်ကြောင့်ဘဝပေါင်းအသိချီသိခဲ့ပေါင်းသက်ခံရပေါင်းများပါပြီတဲ့ဒီတခါတော့တခါသက်ခံလို့ငါလီနောက်ဘဝစတိုင်းမှာမသိဖို့အရင်ညှော်တွေးလို့လူမယ် ပြောပုံလေးကနော်မှန်ပါဗျာနောက်တစ်ခါဘေးသာရေသူမျိုးပုံလေးကမသိဘူးရင်ညှော်တွေးလို့လူမယ်ငါလို့မလူခဲတဲ့အတွက်ကြောင့်တန်တရာကလည်းငတ်ခဲ့ပြီခုဒီပြစ္ဆုတ်ပံဒီဘဝမှာလည်းပဲငါမိသားစုကတနေ့လုံးမှတနေ့စာငတ်ခဲ့ပြီအဲ့ဒီဘဝမှာငတ်ခဲ့ပေါင်းများစွာကိုတွေးလို့တနတ်စာငတ်ခံလို့တသံတရာလုံးချမ်းသာဖို့ရင်ညှော်တွေးလို့ငါတော့လှူမယ် ဘေးတိုင်းဒီနေ့ညနေမှရှစ်စုပ်လူလိုက်ရင်ငွေရှိကြမရမရရင်ဆံဝဲစရာစီဝဲစရာဘေးတိုင်းဟင်းချက်စရာဝဲစရာသူမရှိဘူးမို့လားမရမနဲ့တို့ငတ်တော့ဒါပေမဲ့ငတ်တာကဒီတနတ်စာပဲတနတ်စာငတ်ခံလို့လူတဲ့အတွက်ကြောင့်တသံတရာလုံးမှချမ်းသာမှာဘေးတိုင်းဘယ်လိုချမ်းသာမှာလဲ ဒါကြောင့်ရာဇမင်းသည်မင်္ဂကိုဟတင်းတို့ဝံသမေဆိုရင်လည်းသဗ္ဗဇေတော်ဗန္ဓဘေတုဝံထောင်းသွင်းခြင်းချမဲ့ဆိုရင်လည်းချပါစေတော်။သထတုတိုင်းနိုင်ငံမှာပါပါစေတုဝံနင်းထုတ်မဲ့ဆိုရင်လည်းနင်းထုတ်ပါစေတော်။သတ္တုံသတ္တုပူဇာပါဏဗျာရှင်ကိုလိုမျိုးကိုပူဇော်ရခြင်းတိကအနိကပိကမ္မကုန်တိတုမြတ်စွာဘုရားကတိတို့၌ ဤတရားစီဝစီဝတို့ငါ၎င်းဒုက္ခရာစီဝချမ်းသာတို့ငါ၎င်းအလံထိုက်လာပါပြီ။ဒေရင်တွင်လိုင်းဘုံကကြည်စံဘယင်ကသက်ချင်းလဲတဲ့တိုင်းပြည်ကနေထုတ်ရင်လည်းနေထုတ်ဒီကနေ့ဘုရားနဲ့တွေ့တော့ဘုရားမြတ်စွာကိုပူဇော်ရတဲ့ဆိုတာကမြတ်စွာသောကဘာကလေးတို့တိုင်အောင်စီးပွားလည်းခြင်းမဲချမ်းလည်းချမ်းသာမေးတဲ့မကောင်းဘူးလား။ ဘုရားသမနောနာမမလာကတော့သူနာလိုမြည်ရတဲ့ပန်းတဲ့ဆက်မျိုးတောင်မျိုးကောင်းသားအာရဏမင်းကြီးရဲ့ဇီဝီတံအသက်ကိုဘေးဒါရီဒါလေးမှတ်လိုက်လူဘုံကမြတ်တယ်နော်ပါပါဘုရားအသက်ဆုံးပြီးတော့လှူတာပါပါဘုရားပြောအသက်ဆုံးပြီးတော့ပါပါဘုရားဘေးဒါရီဖျားလောင်းလို့ပြည့်စည်ကဗုဒ္ဓလောင်းလျာတွေကဘေးဒါသာသနာတော်မှာဘေးဒါဘဝသမိုင်းနေကြည့်ရင်အဲ့ဒီလိုအသက်ဆင့်ပြီးတော့ပါရမီတွေ ရှိခဲ့တဲ့ဘဝတွေဒေသကြီးအများကြီးနော်မှန်ပါဗျာအခုလူမာကဘယ်လိုလူမာလဲ
Hari Diana Breda Jigo Veda Diana Breda Ji Lu Lulu Lala Luara Hotala. Hello Lumara. ตยารณามิมิเยสีวิตันตะโกตถาคตตาพะยาศีกรอมญาปริเสสะระวาซ้นลุอยู่โดมนะปุพพานีญะลิเวชิสุตุโกอะทาติก้องสวามะตุยหัตตะตุตตะชวนชวนลั้นๆวันปันตะตาอุรุอุรกะตะโกติเตจั่วๆอะทันติก้องสวามะตุยปิดูไลบาบีโดตะดี เบิดได้ไม่หลุไหลพูล่ะไม่ได้ครับเอ้อเบิดได้ตู้เยหลุบงนี้ကိုကြည့်လိုက်ဘယ်လိုလိုတော့ဆိုတော့ဒီမှာเบิดได้ရေထူးဆန်းတာအံဩဇာလေးတွေ၃ချက်တွေ့ရတယ်ဟုတ်ပါဘူးညလေးပန်းဘယ်နှစုံ၃ချက်ပါဗျာညလေးပန်းရှိဆုံးမှာပထမနှစ်စုပ်ကိုเบิดได้ဖယားရဲ့ဥကောင်းတော်ဘောမှာเบิดได้ကြီးလိုက်တဲ့ကအဲ့ဒီပန်းကြီးကဘယ်သူမှမသိမကုန်းရပဲနဲ့ အဘောကနေစီတန်းပြီးတော့ပန်းမန္တကြီးဖြစ်သွားတယ်။ဒါကဒုတိယနှစ်စုပ်ကျလိုက်တော့ညာဘက်ဘေးကနေပြီးတော့ဒေသရဲ့တွင်လင်းကြီးကြပြီးတော့အကာမန္တဖြစ်သွားတယ်။တတိယနှစ်စုပ်ကျတော့ဘယ်ဘေးကနေဒေသရဲ့အကာပန်းမန္တဖြစ်သွားတယ်စရုဒ္ဓနှစ်စုပ်ကျတော့ဘဒုမမသိမကုန်းပဲနဲ့ဒေသရဲ့စီတန်းပြီးတော့နောက်ကအကာပန်းမန္တကြီးဖြစ်သွားတယ်တဲ့။ ဒီတော့ပြည်သက်လက်ကလေးနဲ့ပြစ်ပေါက်တာနဲ့မသိမကုန်းပဲနဲ့ဗမ္မန္တကြီးဖြစ်သွားတာကပြည်သက်ရဲ့အံဩဇာတစ်ချက်နော်မှန်ပါဗျာအံဩဇာမကောင်းဘူးလားမှန်ပါဗျာနောက်တကပြည်သက်ဗမ္မန္တကြီးဖြစ်သွားတာနဲ့ပြည်သက်ရဲ့မြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုရောမြတ်ကလည်းပဲဆုံးကံကြွလာဘူးဗျမှန်ပါဗျာဒီတော့ဆုံးကံကြွပြီဆိုတော့ပြည်သက်ရဲ့ဘုရားမြတ်စွာနောက်ကနေပြီးတော့အဲ့ဒီဗမ္မန္တကြီးကဘုရား
ma biang ba ne sai shi de pogo la lai bi ro bhaya ko pu zo de ao sia de che ya ya bobba ni a sai da ga ni pi ta sai da ga ni ta ya ta sai da ga ni wi ya a bain sai da wa a pa dai da wa ta da ra ta de ji wa ge san di bobba ni mya li ma nu di a sai da ga ni sai ma shi nya do le ta sai da ga sai shi de bhaya shin ko lo mya ji ko ni ta ya a mi pyu ywe ပါစေတကဏီဝိယံစိတ်ရှိကြဂုံတကဲ့သို့အဘိန်စိတ်တော်တဝင်းစီတဝင်းစီတခြားစီတခြားစီလေပြန်ကြည့်၍မသွားပဲဒေသိတဝင်းစီတဝင်းစီပြန်ကြည့်မသွားဘူးနော်မှန်ပါဗျာနောက်တကံဒေသယဘိန်စီတော်တဝင်းစီတဝင်းစီတခြားစီတခြားစီလေပြန်ကြည့်၍မသွားပဲအဘတိတ်တော်မြည်ဖို့၌ကြံ့ကြံ့၍လည်းပဲမသွားပဲတတ္ထာရမြတ်စွာဘုရားနှင့်တတ္တိယေဝ ဘုရားနောက်ကသူတော်ကားသာလေငေးစံတိလိုက်ပါလို့ပူဇော်တယ်စိတ်ရှိတဲ့ဘုရားနောက်ကနေဒေသိတ်စိတ်မရှိတဲ့ဗန္ဒီကစိတ်ရှိသည့်ပုဂ္ဂိုလ်လာလိုက်ပြီးတော့ပူဇော်တာလေအံ့ဩစရာတစ်ချက်ပါမှန်ပါဗျာနှစ်ချက်ရှိသွားပြီနော်မှန်ပါဗျာနောက်တော့ကဒေသဘုရားမြတ်စွာဘုရားကြွလာတာရောင်ကြီးတော်ဘယ်နှစ်သွဲမှန်ပါဗျာဒီတော့ဒေသိတ်မြန်လေးပန်းဆိုတာကအဖြူလားအနီးလား အဲ့တော့ရောင်ကြီးတော်တွေကနီလာရောင်ကြီးတော်တွေတည်းနီတဲ့ရောင်ကြီးတော်ညိုတဲ့ရောင်ကြီးတော်မောင်းတဲ့ရောင်ကြီးတော်ပြုတ်ပြုတ်ပြက်ပြက်ရောင်ကြီးတော်တခဲနဲ့သောရောင်ကြီးတော်ရွှေသောရောင်ကြီးတော်တွေတည်းရောင်ကြီးတော်တွေရောင်ကြီးတော်တွေကကြောင်းကြောင်းသွားတဲ့ရှူတဲ့ပန်းတွေကလည်းညိုသွားလိုက်ရွှေရောင်တွေထွက်လာလိုက်အယောင်တွေရောင်ကြီးတော်လိုက်လိုက်ပြီးတော့ပြောင်းနေတဲ့ဒေသကြီးအဲ့ဒါလည်းအံဩ
ြေးသွားပြီးတော့ဖះမြတ်စွာကိုရောင်ကြည်တော်နဲ့အတူပန်းကြီးကပူဇော်ကြတယ်အဟောစရာဘယ်နှချက်ဘေးတိုင်းရာဇဂျူမျိုးကလူတွေကလည်းပဲတယုံတုံအုံအုံနဲ့ဘေးတိုင်းဗာမန္တကြီးကိုကြည်ရင်အဲ့ဒီသူတော်စင်ကိုစိတ်ကောင်းကိုလည်းပဲဘေးတိုင်းကြည်ရင်ဗာမန္တကြီးပူဇော်ရင်ဘုရားမြတ်စွာကိုလည်းကြည်ညိုရင်းဆိုပြီးတော့ရာဇယုတစ်မျိုးလုံးကပုဂ္ဂိုလ်ကြီးကအုံအုံကြက်ကြက်နဲ့ဘုရားနောက်ကနေလိုက်ပြီးတော့ပူဇော်ချတယ်တဲ့ဘေးတိုင်းကိုစိတ်ကောင်းရဲ့ဒါနာပွဲကြီးအောင်မီပေါ့
Manodhatan-tula-dami-yuan-sa-gitara-dato-mizhita-pari-yau-ta-ya-bhasa-ya-vi-gato-dato. Shua-yuan-tani-yano-yimyo-dang-du-yi-li-li-bhe-bhe-sin-yin-li-la-chin-ga-di. Mizhita-pari-yau-ta-ya-ma-bhi-yalu-ta-win-do-ta-pshin-to-do-ta-na-hu-ta-mya-do-na-mizhita-yan. บ่งกันต้องเจริญสิทธิ์ต่อประชาชนเวมุสามุจวามุในอันอยู่เงี้ยสองดูบ่งด้วยแต่เราจะต้องดูดูด้านนั้นไม่สิทธิ์เราถ้าจะบ่งกันดูบ่งยามาเวกันต่อสิ่งวัฒนธรรมบาดเจ็บก้าวสู่ลูกินตั้งสิ่งเกิดที่จะสากะสากีสุญญ์วิงาดูดันอยู่นี่อาจจะในตราดอกกู้ด้วยชูจันเป็นบังคันอยู่ เดี๋ยวแต่ตอนนี้ซาตานะซาตูมาซาโรกูมีตาสุเยกูด้วยชูจันเป็นบังคันอยู่อามันวิลโยธานาจีเนอเบียวจีโยนังเกเบรีเดี๋ยวแต่กูเสกังธานากังมูจีเนมาเบียวบุลาเบียวบุลาที่กันนี่เรามาบารมีดูคนนี้ได้ไหมเดี๋ยวแต่อาคามเอกูดูกังมูรีบิวลาจาวิสโรที่กันนี่เราคนนี้เจ็บวี ชินิมยอดูจูดาจามเบลูนาวดุยชีดุยกูเดดายเบสุบันดีชิงลีมาดุยดุยไรดุยไรบุเอมุพชิอาราลาเดดาสิอียาราลาเอราบาเลดานะโยบาเลดานะดาดามิดานะสากิปานมิจันตาจิมุลิโอทุเกตุบิโอในดงอาดิมโนดัดดัน บริรูปายีดีดานัยเชียสินเสลูกเชโกตุลาดังวัดดาดันเดียนน้องยิมโยกันด้วยอีนยาชิมโยโอ้งามารออยาโตบิสวัตกาเฮจิเซมองอาบัวมายาโดไลตาจิสันดิเกนิโรบิยันดานาองอาดานาจงยูบิโร ยาเสียอยู่ตั้งอยู่ลงกันดูดีกันองค์เจเจเนลาบีโรพยังกูบูโซจ้างานลูเดบังมันได้จีกูจีนอยู่ด้านเนี่ยที่กันนี่เรามาอยากโดนลูกว่าจียาบีลูกดูกูดูดังบุษีเรลูดีอับชีเบิดได้ดูกูมาดมาดาเบิดได้บาบิโลลูนัยลูกเบียวบาบิโล เออเราเบิดได้ดูกูดูตระการเบิดได้บิดีวันดังมุบิดีดีเนี่ยเบิดได้ดมันได้ตารีเนี่ยเชนองลีสวยบิดออกมาดูเบิดได้เองยันนี่ก็มีลาบีสุรอมยุทธมีก็เบิดได้เองบอกกันดีสาวเชนเอจีโร่เลยบางอาเลมบาสันเลมบาสีเลมบาเออเราเบิดได้นักขันยี่วารีจุ้ยเนาะไม่ยาจีโร่ดีโร่เบ ยามาจีระที่เบิดได้จีโร่เอาบ่าวเออเราหน้าแค่นี้เยอะไปเลยเบลูชิดาเลยชิงอะไรไปยิ่งไปเลยเดมวิชิจักุแล้วมาชิมเบมยังไงไม่ยังไงเนี่ยชิงเกลือกระดูกไปกันอาชิมเบนั่งกันแล้วเนี่ยเด็กเหรอเอวบ่าวเลยเออเราเบิดได้บ้ามันยันยันเนี่ยดูกูยันดีโร่หัวมีวังตากับโยรีกุสิกังโยรีไม่ไหว ทุกท่านนั่งงักกันดูท่านนั่งเดียร์ลงชั้นอาบุญมีอดีตลูกไม่มาไม่ตาดูตาจีจีขวบีโร่งาโร่เมียลีเวนชิสุกยิ่งมาเสด็จตาเวนเนี่ยพยายามลูกเอวีกว่าโย่ดูลูกเอ๋อเมียลีเวนชิสุงาพยายามจะสั่งกูลูกเอวีลูเล่เบิดได้ย้อนเล่นย้อนไล่ก็ เมื่อรู้ว่าโควิดเราตัดทุกจีจีโควิดเราตัวนี้ได้ตัดทุกจีจีมันโควิดเนี่ยไอ้เนี่ยกูสองอังบีโร่เนี่ยตัวเอร่าบีโร่ยันทัวร์เราเดทเฮียสาจุกลีบาลาเรสิงกวาสิงกวาสิงยองเลมัตูบีเลยได้ทุกข์กันเนี่ยบีโร่เราสาเรมาบ่าวเนาะสาจุกเอร่าสิงกวาสิงยองเลมัตูบีสุโรฮ่าบ้าจังเลยกว่าเสียงบูจิมามาจูนัยบูเมนจีเมนดาสิงขยัง เออเราไปได้กวางเชียงมาเรียนจบีเรามากรีดีเลยจบีเราเอ็มวันเซนตัวเบ็ดตัวเลยสุรบยินนั่นตัวตัวละโย่บีเราไปยินนั่นตัวตัวละโอ้ไปได้
ဘယင်းနန်းတော်ရောက်တော့ ဟေး ဘသူလဲ ကျမကိုစေကောင်းရဲ့မျိုးသမီးပါ ဘာဖြစ်လို့လဲကွာ သူပြည့်တဲ့သူ့ရဲ့အပြစ်ဒဏ်ကို သူသာခံရပါလိမ့်မယ် ဘယင်းမဲ့ ဘယင်းနန်းဆက်စားတဲ့မြတ်လေးပိုင်းရှိစုပ်ကို ဘယင်းနန်းမဆက်စားဘဲနဲ့ သူကလေးဖျားကိုသူလှူခဲ့ ဒါကြောင့် ตุฑันตุกขังมาเลยแม้อิจฉิบีหลูก็ไปบาจม้าเนี่ยรอบานมะไม่สั่นจ้องมาหลูได้ได้จ่ายเจ้พ้นတော့บะยินเม้งเนี่ยก็อั่นจိတ်ป่ะเออไอ้กองตี้จันเตดาบ่งาท่องชะแม้งาจิ่งจันเนี่ยงาอิจฉิบีแม้ท่องชะแม้ตุโกนึกเสร็จเออเพียงงาတော့ตุไตเนี่ยปู่กูจินั่นอ๋อตุบิ้วอั่นจိတ်ป่ะพี่รอได้ได้จี้มองป่ะบีแม้ไอ้นี่เพียงนี้ก็ ดูมันเสร็จตาเบ้เนี่ยพระอาจารย์ดูเลยสรอาโกบะยินไปมตาราก็สิทธิ์เท้ก็จิตยงนี่จงนี่เลยดิมตาราพระอาจารย์บะลุเปียวจิตยงไม่มตาราพระอาจารย์ดิไตตัมมันบะยินอสุบะลุหมอบูเปียตัมมันบะยินอสุบะลุหมอบูดิไตตอดากันบะยินเนาะมตาราพระอาจารย์ตัมมันสิบะยินอสุบะลุส่วนเนาะท่องชะไล่ดูอัตตะก็ 40000 ตนมันสรุปตู้ไม่เสร็จตาเบ้เนี่ยพระตู้เลยสรุปกูตึกพี่แล้วตัวจีนุกว่าครับพระเจ้าเอ้อญูตมีเลยเปลี่ยนเส้นตัวก็เดชะตัวก็ได้ขาแล้วปี้ไล่ตัวพี่แล้วพระเจ้าด้วยหลุตวินญาสรุปพี่แล้วได้พี่แล้วมามีแล้วมีก็ญัสวาพระตะบี้တော့นั้นတော့กูจั่วพี่တော့อปุโซคันมาอูเนี่ยครับพระเจ้าเอ้อพระเจ้าญัสวากูเดชะปุโซคันมาอูโหลเปียวเล่นเปียวไล่ก็ญัสวาพระก็ไอ้มาเดชะ ปูโซขันโดนี่นั้นด้วยนั้นมาปูโซไม่กันเว้ยเนี่ยนั้นยินเปลี่ยนมาปูโซขันบาเพิ่นโหลรู้สรุปกูสิก้องမျိုးก้องตาเยบုံนี่กูปู้บ่ออกลูกครับเอาซะนั้นเนเนเซ่นเดชะเยหลุไรมวนเยอูหมอล่ะครับอะเพียงสรุปอาลองก็บาเพิ่นโหลวนเยเด้บ่ครับเอ้อเดชะเยเอ้อล่ะกูเดชะเยกงเทช้างอ๋อสรุปมาเปลี่ยนมาปูโซขันโดไอ้เมียนลีบัน ปั้นมันตะจีก็ก้องขึ้นมาตက်ပြီးတော့ဘုရားမြတ်စွာကိုပူဇော်တယ်ဟုတ်ပါဘုရားအဲ့တော့ဘုဇော်ခံပြီးတော့မှပြေးတယ်အဲ့ဒီမြတ်စွာဘုရားကဝေလူဝန်ကြောင်းကိုပြန်ကြွတော့ရှင်အနန္ဒာကနောက်ကကပ်ပါသွားခန္ဓာကိုယ်ရောက်တဲ့ဝင်လဲဝင်ရောဒေသကြီးဘာလို့တော့ဆိုတော့အဲ့ဒီပန်းဒီကခန္ဓာကိုယ်ကြီးကြောင်းခန္ဓာကိုယ်ကြီးကြောင်းတက်ရေကြောင်းဝတကားပေါက်မှာပဲပန်းဒီကြွေကြပြီးတော့ပူဇော်မှုအ
ဒီမှာပဲသေကောင်းဆိုတဲ့အမျိုးကောင်းသားကိုဒေသကြီးခေါ်ပြီးတော့ဘာလို့တော့လို့ဆိုတော့နန်းတော်မှာစင်ခေါ်ပြီးတော့အဲ့ဒီနေ့မှာဒေသကြီးစုပေးပွဲကြီးကျင်းပါဘာလို့ပါဗျာပြောပါမေးပွဲစုပေးပွဲကြီးပါဗျာဒီတော့စုပေးပွဲကြီးပြည်သားကြီးသူကျင်းပါတာကဘယ်လိုစုပေးတာတော့လို့ဆိုတော့သဗ္ဗတကဆုတဲ့ပြောကြည့် ဘေးသာကြီးဘာစုတော့ရှင်မျိုးရှင်မျိုးရှစ်စုအာလောမကြီးမဲ့ဆင်းရှိစီမြင်းရှိစီမြင်းရှိစီကျွန်ဒီရှိရကျွန်မရှိရဝေရှိထောင်ရတနာရှိကိုရတနာရှိကိုအပြူတော်ရှိရအခွန်ထွက်တဲ့ရွာရှိရွာဘေးသာကြီး ဘယ်နှမျိုးတော့ရှင်မျိုးဘယ်နှခုရှင်မျိုးပါဗျာဒီကဆိုပြီးလို့ရှိရင်ဒေသရဲ့လွတ်ဆိုပါမှာနော်စုမဲ့ဆင်းရှိစီမြင်းရှိစီမြင်းရှိစီကျွန်ဒီရှိရကျွန်မရှိရဝေရှိထောင်ရတနာရှိကိုရတနာရှိကိုအပြူတော်ရှိရအခွန်ဖွဲ့ရွာရှိရွာ ဘယ်နှမျိုးရှင်ပါဗျာရည်ကြီးရှင်ပါဗျာရည်ကြီးရှင်ပါဗျာရည်ကြီးရှင်ပါဗျာ
Jia Bhaiya Zawi Ji Yobyore Kuluwa Dule Mema Yita Dira Hello Veda Ari Shimyu Shimyu Banasuro Hey Jesus Rea Veda Jiro Bhajari Ramdi Uzingaro Abyuro Shiyone Akkontrate Yuashi Vajya Zome Hello Nabataka Su Chimye Jango Veda Ye Shin Anandaka Jaro Teya Sama Yoga Bibi No เออพระญาณสวากูชอบเดญาณสวาพะยาสีกองมิวกูสีกองสุเดมิวกองตาหลู่รากะเมียลีบันชิสุบเวหลู่นี่เราไม่กู้พะยาเดปิสุบันดีบวชมาเวนี่เราไม่กู้ได้บุเดบวชกู้บ่ไม่เปล่าเนี่ยนี่ไม่กู้ได้บุเนาะมะเนกะหลู่ญาณนี่ยောက်ต่อสุยะรามะเนกะหลู่ เบิดาอิเสยเอี้ยเสียรีกูตุ้ยเดอลุฏฏีกูลุ้ยยินเบิดาอิโทปกโกด้วยเสยเอี้ยนี่มาเว้ยใช่ครับครับบูมินเสียลุกขึ้นมีเห็นแล้วเว้ยเบิดาอิบ่เป็ดมาคุณเล่นครับครับอะกูรองจีซันเบิดาอิเสยเอี้ยเสียลุ้ยไล่เดกูเสยก้องกะมะเน่หลูญะนี่กูอจุยะบาสุโรตัพพะตะกาสุเปาะบาสุ เอราวิเชียนนากะกานกุริจ้องไตเตยောက်တော်မြတ်စွာဘုရားအလူနေနေနဲ့ညာများကြီးအကျိုးရတာစိတ်ကောင်းလို့များဝမ်းပါစရာပဲဟုတ်ပါဘူးဟုတ်ပါဘူးအဲ့တော့ဘုရားမြတ်စွာပြောပြအာနန္ဒာဣမိနာမလကာရီနာအပ္ပမတ္တကံကံမံကရံဒီမာသန်လက်ကေတိအာနန္ဒာခြေသာအာနန္ဒာ อิมินามารการีนายิทุมนามิวกองตาปั้นโตเสยยอกจาอัปปมัตตกันเนงเงตอกัมมังกุโตโกกุโตกันโกกตัญปิยปิโลมาตันเลกิติเมนโลเยเสยเตมามัตถินปิโลมณีไลจะเนอาพยายะธานวามาญีบวนคันสานิเตญีบวนอนันตาอิทุมนามิวกองตาปั้นเสตมาเมลีวันชิสุหลูเรกุโตกะเนเนลีเวโลเสยเตมามัตปิโลมณีไลจะนี พระญาณเนาะอะยันตุมโนนามะมาลากะโรอีตุมนาโลมีอะเดปันโนเสยอกจามิวกองตามะชังกะพระญาอะชีวิตังอัตถะโกปะเสปะริเสยเสยตวาซ้นอยู่ปูซ้นปูซ้นโมโกอากาติปิยุกะเตวีชะตาดูลุระเนวิเมตุกะอะเสซ้นปิรอลุระอะซ้นลุระโร อันนั้นส่วนลุงตุยเสด็จกาดีอัตเนี่ยขณะพิเศษได้ชาติสราจาติมรณะภีดุขาดิลุผู้ด้วยนิพพานโกอายุอยู่ปิรอหลูราครับลุงนี่ไม่ก้าวมุล่ะไม่ก้าวครับไอ้ลุงหลูเรด้วยจองฉิตาไอ้อญูกองตากาดีอจูฤดิโกยะดิกว่าดีอญูกองตาดีอจูฤดิโกยะดิ เออนันดากะปิตะสัมมิเปญเนี่ยญัสวะพะยาดีบัวอจูรอตะบี้รอติบีพะยามะเนตุญัตนี่ยะเดตัปปะระกะสุรอติบีตูติโลนอกตะมะลงยောက်ยินบาจูรีสักกะสักกะยาอุมารุงพะยาเออเราดีตะยิธีมาพะยาญัสวะกะเอราหูแล้วเวดีตะยิฉีไล่เปญเนี่ย 3 ชีวะมะยีสิทธังปะทานเดตวะกัปปะนันตะตะทานันทุกขะติงนากะเมติติธัตวะดีตวะมะนุติตุภะลัง อิตตะกัมมุโนปิสสังปิสสิกัตตังพุทโธตุมโนนามะบะเวตติอานันดาจิตตานันดาตุมนามาลากะโรอะหิตุมนาสุระอญูกองตาติอิวินิตุมะยิงาเวยชิงกุโรเมนัยสิทธังสิกขุปะทาเรตวาจีญูเกติอะตั่วจองกัปปานันตะตะทะหะทานังกะวานตะทิโนกาลปะโลทุกขะติงทุกขะติบวะโกนากะเมตติมะยอกยาโรภู เบิดไอ้นัมปัตติอมัตละพะย้ากูจีญูโลเมียนลีบันหลูเรกุโตตั่วจองนองตีเรนองกบานองบัวมากบาตะติ้งปริตติจีอเปมะจะบุบ่มะจะบุเบิดครับครับบะนะติ้งนรกากัปปะนันตะตะทาทานังกบานตะติ้งโตกาลปะลุงเทวะมนุษย์ติตุลุปีนะปีโตไนทัตตวะทัตตติติยะละตัง นอกจากกบาตะติเนี่ยไอ้กบาตะติโนกาลปะลุงเทวมนุษย์ลุภีเนี่ยนับภีนัสสุธีรลุเปญภีลุธีรนับภี
Ari lupa ni nabi ma berdu tibi roma ni ome. Naga nena ceda nyiwan nena yen dumna mal nama malaga hari dumna sura mukang tamban dosa yajam mukang ta imina bonya kamina. Nabi yang singgulomnya ye gongi gong yongji biro nyaliwan si suluran yere gudu kamu jang. Bisa kabar dengan doya naukanai dumno nama. Dumna sura bumi ne bisika tambu do bisika tama tambu da piyanta sudi bawi tadi buentong bobole melo. Tada nadulu ya siyamya swabiyati jagro di sausai masi. Hodai maswab si jalai babido tadi. Ayo arima padama kabar dengan lu. Abe majalah lu dunia kawat dengan jero lubji ne nabi dengan di dua biru kanzaya me area lomiao do. Tumna malagara nama dan Buddha bisika Buddha dasuji biru perik neiban julai me neiban ku julai me lu. Beda itu melonye juri ku miasobya ga ananda me lu sih ano. Kajam jam jam zwa kasih biru biru je dadu amudaku lama zoyen tuirai tuirai si irai logo lozama si jami buat jere lodi lozama dia lo lo lai lo si me ibu doga biasa dia je me zoyen malu line lo jam jam zwa kasih dia na ni gong sungai dekama si daun di daun lo berita di cutan wenjari ya si daun di daun lo bukuri bapsi doa. Ayo ini udah nol gama bantu orang ni. Nyaliban si suluraga sa bahwa nausum wajar neiban cuma doa bula. Kajau nyaliban adlu. Itu nyaliban lu doa apa lulu adesan lulu. Dan dia wudu kaga jawiro lulu. Kajau tu luga. Alu domyure manya zala la zala amya zala. Sulat dan dia wu. Hawanyoma Lupo Bhyunya Kuduga Madha Amyasa Pakudu Dajam Vya Tadana Dini Thaunchi Lura Ngaruro Maluna Muzo Viro Angesya Lodila Dajam Dikani Vya Tadana Ma Eri Lu Amyasa Lupche Ya Angyu Viro Ma Vya Tadana Ma Luna Inja Yenche Lurane bime, nazo nevanti yunai nezure jam didiya didna bhiem breda ji go breda ye, daraga jage vavi, no? Kajao aluno drozim jaga bhya tadnama, nya levan du ne nevan yudware dumana malagara, anyu gaunda dapjile bhizika bhoda shindumya gu anjalo, kuye lugo nyanza lumabshizive, alasa lumabshizive, amyasa alupchiv, Apsijin khan yu jha gong liya nasa unadhe ginyan nipang ho Jha jha yau jha si gong nong yelo patana aungsu Akha gong jula jha gong ya dati Sula dhira gu lami Chie khabi Alingava bhyam bhasi Sula Aliyyanggu Lekhanju Lubo Amya Nyinjansi Tumidaswan Kavaluan Nichanja Vazi Tumidaswan Kavaluan Nichanja Vazi Tumidaswan Kavaluan Nichanja Vazi Yiridame Yandama Vurina Yisavadi Dodina Dabinduka Yandusana Eta Damingino Oriyanaranasudhiyambhudunayimami Goramabhyashyanti Ayisabhadito
ထေရနေပြပြပြန်သာသာဓိကံယုဇောသောအယံဓမ္မယကုဝောပြတဲ့မြတ်လေးပန်းအလူနိဗ္ဗာန်ယုံကြည်စီတန်ဒေသနာကိုတေတိတိဓမ္မပါရမီဘွေရခုနှစ်နှစ်ပြည့်ဓမ္မဘုဇောဘွေမင်္ဂလာ၌ကောင်းစွာမသွင်းစီးဘူးအခေလေးပြည့်ဒေနာသောသောစီးဘူးဓမ္မဒါနာဓမ္မကုသိုလ်ဒုကြောင့် ဒါပေလူရဲ့ရနတ်ပြပြပြပါမယ်ကျွင်းကမင်းဟောတော်လုံးသောပုဂ္ဂိုလ်သည်အိဋ္ဌာသမင်ကိနောမိမိတို့လိုရှိအပ်တောင်းတအပ်တဲ့အိဋ္ဌမင်္ဂလာချက်သည်ပြပြနေပြည့်စုံကြဂုံတိဖြစ်၍ဒုက္ခယံတူယနိကစနိဗ္ဗာန်ရသည်ဘဝတန်အောင်စိတ်ရှင်လန်း၍ကျဉ္ဇံမာမချမ်းမြမ်းသာသာရှိတော်မူကြပါစေကုန်သတည်း မြတ်လေးပါးသူနိဗ္ဗာန်ကိုတရားဒေသနာဒီငံဒီမှာပဲနေကုန်ကပါအဆုံးသတ်ပါပြီ။တိရဏသမာဓိရောပညာရောတို့နဲ့ပြည့်စုံတော်မူပါသောဆရာတော်ရှင်ပြည့်မြတ်ဗျာ။ဓမ္မပါရမီကြီးတရားတိတ်ပြည့်တရားတော်ဗျာဒီပိဒီပိဒီအပိဒီကမဲ့အာရဉ္ဇဉ်ဓမ္မဒါနာကုသိုလ်ပြုလုပ်နိုင်ခွန်နှစ်ပြည့်ထိမ့်မှန်ဖြင့် ခေါ်ရတဲ့ရည်ရည်ညတသမာနိညတရားဖြစ်တဲ့အောင်ပွဲတွေဖြစ်လူတိုင်းချင်းပါတော်တရားစီတော်ကြီးတွေတရားဝဲကုသိုလ်ဆင်ရှားပြကြသည့်ဓမ္မပါရမီကျိုးတော်သာဖွင့်နေဓမ္မပါရမီဖြည့်ကျော်တော်တို့ကြွားရောက်ရည်လူတိုင်းညတော်ဓမ္မမိတ်ဖြည့်ကျော်တော်တွေများအောက်ဖြည့်လူတိုင်းကတော်အင်းတော်အားမြတ်စွာဘုရားစီတော်ကြီးရွှေစင်နှက်ကတ်တွေရဲ့အတွက်လူတိုင်းမို့နေ ယနေ့ညတရားတော်များဟောကြားခြင်းတော်မူသည့်ဆရာတော်ရှင်ပြညာလူနာကံတော်ဓမ္မဘုရားကျောင်းများတရားဝဲကြောက်တော်မူလာကြသောဓမ္မမိတ်ဖြစ်ပြီးတော်နေများမှာအောက်ဖြစ်ပြီးလူနာကျောင်းလူနာမှုဓမ္မဘုရားဆုစုပါလူနာမှုပြုတော်မူပါယံဖျားကြီးတော်ရုပ်သေးစွာခြေတော်ဥက္ကိုက်ရှောက်ထားပါသည်ရှင်ပြညာဗျာယနေ့ညတရားဝဲကုသိုလ်ရှင်များပြကြသည့်ဓမ္မပါရမီကျိုးတော်တော်အခွင့်နှင့် ဒီနေ့ညဓမ္မဘုရားဒီတော်ကုန်းသိန်း၅000ကျပ်ဆရာတော်ရှင်ပြည့်ကြီးကိုသာကပ္ပိယကာရကဖြစ်သည်
ရှင်ဘုရားဘုရားတပည့်တော်ဘုရားတပည့်တော်မတော်သည်ဘုရားတပည့်တော်ဘုရားတော်မတော်သည်ဘုရားတပည့်တော်ဘုရားတပည့်တော်ဥနာတိယေဒုက္ခပေတော့ဒုက္ခပေတော့ကြောက်လန့်လှသည်ဖြစ်၍အမြဲဆုံးဖြစ်သောဓမ္မဒါနဓမ္မပူဇာအရှင်ဘုရားကိုအရှင်ဘုရား၏ဤသာသနာပြု ပရဟိတလုံငန်းများ၌လူတန်းပါဤအရှင်ဘုရားဤကောင်းမှုသည်နိဗ္ဗာန်ဤပထောက်အပ္ပဖြစ်ပါစေသတည်းဤကောင်းမှုကို32ပုံရှိရှင်လေကျစ်စားဤလွားကြသော ဘဝအနန္တမြတ်တို့အားအမြအမြဝေငှပါ၏ကျန်သည်သမျှအမြရကြသည်ဖြစ်ပါစေသတည်းယဝေ